It's beyond question that it's a very important country. Ukraine is a very important country. It's a very important partner for Egypt. We have Şübesiz, Ukraina Mısır içün müim bir ortaq. Biz farqlı maliyet, tasir, medeniyet saalarda iyi munasebettemiz. Ukrainağa elçi vazifemniñ qoyuvı menim ülkemde pek meraqlıdır, çünki ondan evel 25 yıl devamında çoqtaraflı diplomatiya saada ve OONda çalışa edim. Bu tecribe maña kerek olğan. Eger siz 192 farqlı ülkenen çalışmağa azırsıñız, demek, bir devlette öz diqqatnı celp etmege daa qolay olur. O, yahşı neticelerge yetmek içün yardım ete. So, it was the challenge of having now to serve in a bilateral posting. Böyle yüksek seviyede işdeşlik menim içün çağıruv olğan. Ukraina aqqında bilgilerim yahşı edi, amma keniş degil. Bu devletteki adamlarnıñ añlamını OON işdeşligi sıñırlarında ukrain diplomatlarınıñ yardımınen aldım. Keççe olarnıñ çoqusı menim yahşı dostlarım olğan. Ukrain diplomatlarınıñ aqqında teessuratım yahşı edi. Olar hızmetine ve devletine sadıqlar. And my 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 impression of Ukrainian diplomats has always been very positive and very high. Very, they are very professional. I was very positively impressed when I came to Kiev. I think that beyond its obvious political importance, I think that Ukraine is an extremely Kiyev rich meni country. birazdan ayrette qaldırğan. O siyasiy müimlikten ğayrı, Ukrainada ayrı bir ediye bar. Siziñ memleketiñizniñ eñ büyük zenginligi halqtır. Mında yaşap, çoq farqlı ukrainlernen qonuşmağa şereflidir. Ukraina diplomatlarını ve adamlarını yahşı bilip, qayd etem ki, bizim devletlerimizde işdeşlik yapmaq içün büyük istidatımız bar. I think our nations both have rich history, different though and perhaps Bizim halqlarımızda zengin tarihı bar. Lâkin bazı ceette o farqlana. Eki devlet beyalarnı vaqıtnen keçirdiler. Bizim ülkelerimiz dünya tarihinde issenni qaldırğanlar. Qadimiy Mısır medeniyeti aqqında aytsaq, zemaneviy Mısır milâttan evel Üçünci binayıllıqta kibidir. Mısırnıñ esas farqı, evelden olğan sıñırlarınıñ saqlanuvı ve o, diger medeniyetlerniñ tesirine ve memleketlerniñ işğaline baqmadan. Mısırlar çoq qıyınlıqlarnı keçken küçlü bir halqtır. Olar duşmanlarnıñ tarafından basımına baqmadan, er vaqıt ayaqqa tura ediler. Egyptians are very tough people. They have gone through everything and managed to continue standing on their feet. They can take a lot of pressure and continue to live the life they want to live. They have defeated every possible conqueror that has come to Egypt. Currently, Ukraine is the country number one that provides us with Şimdiki vaqıtta Ukraina turistleriniñ eñ balaban kelüvini teminlete. Er yıl Mısırnı 400 biñ ukrain ziyaret ete. Eger ukrainler Mısırnı ne içün seveler sorasañız, menim fikirime köre o tek güzel avada, deñizde, plâjlarda degil de, mısırlarnıñ ve ukrainlerniñ arasında bağ bar. Bizim milletlerimizni siyasiy istiqrarına niyetlenüv birleştire. Menimce, siyasiy saada bizim halqlarımızda neni yerine ketirmek kerek añlamalarında oşağan niyetlerimiz. Lâkin yaşayış tarzda olğan farqlılılarnı qayd etmege kerek te, çünki bizim adetlerimiz avropalı degil de, daa çoq şarqiy adetlerine yaqın. Bizim medeniyetlerimiz bir-birine tesir etkenini köz etmege meraqlıdır. Kiyevde kezerek, Mısır timsallerini körmege mümkün ve aksine. Menimce, er bir ülkede öz qıymet tertibatı bar, onen ülkeniñ sakinleri aile, din, yaşayışta qullanalar. People's presence here and the other way around. I think that every nation has its own very unique blend of of sets of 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 values of their religious duties and the way they see their life aspirations and we'd be surprised how similar they are in Bizim medeniyetlerimizni qıyaslasaq, birini ayta bilem, adamlar farqlı tillerinde laf etseler de, ep bir adetlerini saqlaylar. Bizim halqımız merametlidir. O, tarihte iyi izini qaldırmağa, öz devlet içün daa çoq istiqrarnı irmege istey. Onı ukrainler de isteyler. Biz Mısır tarihinde müim devirniñ şaatları olamız. Bütün dünya 2011 senede yanvarnıñ 25-inde inqilâbı içün şaşıp qaldı. Adamlar öz istegini yerine ketirmegence, soqaqlarnı qaldırmay ediler. O, aynen ükümetniñ deñişüvini. Keçken saylavlarnıñ neticede akimiyetini Muhammad Mursi alğan. O, Musulman qardaşlar teşkilâtını taqdim ete edi. Lâkin onıñ qanunları mısırlarnıñ istegine uymay edi. Oña köre, adamlar ekinci inqilâbına çıqqanlar, 2013 senede, iyülniñ otuzında. President Muhammad Mursi that came from the ranks of the Muslim Brotherhood. However, when the performance of that regime was far below the Egyptian people's expectations and and that they deserved better, the Egyptians didn't hesitate again to take out to the streets and get out that regime and again go for a newly elected elected president after a Keçüv transitional devirden soñ, ya o yıl olğan edi, 2014 senede may ayında olar Abdel Fattah as-Sisi prezidentni saylap alğanlar. Onı ealiniñ 94 faizi rey berdiler. Onı ealiniñ 94 faizi rey berdi. One that was seen as as very interesting as inspiration and I think it was very interesting to observe that Ukrain Maydanı kibi Mısır Tahrir Maydanı da çoqusına ilham olğan. Meraqlı ki, eki inqilâp paytahtnıñ merkez meydanında keçken edi. Maydannıñ timsaligi, merkeziy meydanında bizim inqilâbını taqip etken islâatlarnıñ deñişüvi ve bu sebepten adamlarnıñ isyanı. Now nations know what to do when they when they want to the movement of our peoples into a new phase and it's a phase of of seeking prosperity. Menimce, bizim halqlarımıznıñ inqilâbı digerlerni siyasetçiler olarnı eşitsinler dep ilhamlandırdı. Bizim inqilâblarımız halqnıñ inkişaf aramlarında yañı devir olğan. Bütün qıyınlıqlarına, serbestlik oğrunda ölümlerine baqmadan, bu inqilâbler Mısırdaki ve Ukrainadaki adamlarına yañı fırsatlarını ve sıñırlarını açqanlar. Keçmişte, qabarcılıqnıñ 50 yılına köre, menimce, islâatlarnıñ ceryanı pek qıyın ve nazikane meseledir. Ülkeniñ akimiyeti içün o büyük vazife, amma o qazanğan. Nazirlernen ya da olarnıñ muavinlerinen resmiy körüşüvlerinde olarnıñ iqtisayatından ayrette qalam ve añlayım ki, bu devlet doğru yolundadır. Biz Mısırda tüşünemiz ki, memlekette maliye ve siyasiy aleminde eñ büyük aktivi halqtır. Abdel Fattah as-Sisi prezidenti qabarcılıq, terrorizm havflarınıñ on yıl soñra akimiyetine kelgen. Umumiy közü qaytuv olğan, zavodlarnıñ çoqusı qapatılğan, Mısır çeçeklengen bile saalarda zevalı edi. Onı yapmamaq içün Mısır fondunıñ tüzleştirüvi, bizim çoq proyektlerine yatırımlarnıñ qabul etüvi olğan edi. Eñ esası, islâatlarnıñ deñişüv ceryanını doğru yapmağa kerek. Factories has have closed down. I think you've seen some very courageous steps that have been taken financial institutions, major projects that are held, including the the New Cairo project. The most important thing for reform is to pursue it correctly. If you pursue it too fast, the the impact on the society and on national institutions. İslâatlarnıñ tez tatbiq etüvi cemaatqa yaman tarzda tesir ete bile. Lâkin yañı yüküne azır degil sanki. Onen beraber siziñ ülkeniñizge onıñ terkipki, içtimaiy ve maliye şaraitine kelişken qararnı qabul etmege kerek. Economic prosperity and political stability. I am sure that they wish their Ukrainian Şimdi mısırlılar maliye ve siyasiy çeçeklenüv yolunda öz küreşni devam etmekte. Ve biz bu yolunda bizim ukrain dostlarımız içün de qol tutamız. Lâkin öz devletinde eyilikke tırışıp, terrorizmnen rastkeleler. O milliy degil de, global meselesi. Türkiyedeki, Frenkistandaki, Belçikadaki teraktları biz yamanlıqnen küreşkenimizni isbatlaylar, olar diger halqlarnıñ iqdamına ve olarnıñ serbest saylavına keder eteler. That are trying to oppose the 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 that requires our very coherent action in in the United Nations and beyond. Halqara terrorizmniñ semerligi OON ve diger seviyelerde qabul etüvini istey. Ve biz bu meseleniñ qarşına çıqmaq içün küçlü halqara işdeşligini faalleştirdik. I was was. Bütün ömür babamnıñ sözlerini aqlımda tutam. O menim diplomatik hızmetiniñ başlağında maña müim bir tevsiye bergen. O ayta ki, Sen köz qaytuvından vazgeçmege kereksiñ, vaqialarğa baqmadan, öz küçüñe köre mütehassıs olmağa kerek. Çünki seniñ ihtisasiy qıymetini vazifeñ kesmey de, sen öz işini ne qadar yahşı yapqanını. O meni ögretti ki, qoyulğan maqsatlarına er bir vaqiada irişmege kerek. Babamnıñ nasiatlardan ğayrı, menim çoqrağım sanaattır. Men sanaat aqqında çoq oquyım. Sıqça sergilerni ziyaret etem ve vaqıt olğanda özüm bile resimlerni çızam. Çoq yıl devamında mısırlı ressamlarnıñ resimlerini toplayım. Ukrain sanatı da maña yaqın. Kiyev tarih müzeyini, farqlı sergi merkezlerini ziyaret etem. O menim küçük adam. Men anda iş, zenaat, aliy kerginlikten raatlana bilem. Menim fikirime köre, menim avesligim meni yönelte. Onıñ içün er zaman oña vaqıt tapmağa tırışam. Şimdi 40 mısır ressamlarınıñ sergisi üzerinde çalışam. Onı 2017 senede baarde açmağa niyetlenemiz. Ümüt etem ki, Ukraina ve Mısır halqlarınıñ medeniyetke merağı menim Ukrainanı Mısırnıñ zemaneviy güzel medeniyetnen tanış etmege vazifemine yardım eter. O, bizim halqlarımıznıñ daa da çoq yaqınlaştırır. Ümüt etem ki, biz onı becerep olurmız. Medeniyet ve sanaat eki taraflı bağlarında tek ükümetlerniñ arasında degil, halqlarınıñ arasında da inkişafına yardım ete. Good cultural taste that exists between the people of Ukraine and Egypt. I hope it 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 we we manage to to put it together nicely, provide extremely important connections that promote bilateral relations between governments and peoples.